Уйрӑм ҫынсен 2022 ҫулшӑн пурлӑх налукне раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӳлемелле пулнӑ. Кам ҫакна туса ӗлкӗреймен, вӗсен халӗ пени ӳссе пырать. Парӑм пуррипе ҫукне Федераци налук службин кирек хӑш уйрӑмӗнче те пӗлме пулать. Ҫавӑн пекех налук тӳлекенсен харпӑр-хӑй пӳлӗмӗ электронлӑ сервисра патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче. Парӑма тӗрлӗ майпа тӳлеме пулать. Банк уйрӑмӗсенче почтӑри терминалсем е электронлӑ сервиссем пулӑшнипе. Халӗ кашни кун пени хутшӑнса пырать. Каярахпа хистесе шыраса илмелли тапхӑр тата унпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем пуҫланаҫҫӗ. Ун патне никама та пачах та ҫитерес килмест. Ҫавӑнпа пурлӑхран килекен налуксене тӳлекенсене асӑрхаттарса калас килет. Хӑвӑра валли хушма чӑрмавсем ан шырӑр. 2024 ҫула парӑмсӑр пуҫлӑр. Ахальтен мар вӗт, ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илетӗн, ҫавӑн пек ирттеретӗн теҫҫӗ.